الفاتحة لحضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وإلى أرواح جميع مشايخنا ومشايخ المشاهد البلدة وخصوصا إلى روح الشيخ العالم العلامة المحدث يوسف بن إسماعيل النبهاني والعالم العلامة الفقيه الشيخ عبد الله بن سعيد بن محمد عبادي اللهجي وأصولهم وفروعهم أن الله يتغشهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم في الجنة وأن الله يعيد علينا من أسرار أنوار علوم وبركات في الدين والدنيا والآخرة على هذه النية وكل نية صالحة إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، وبالسند المتصل إلى الإمام العالم العلامة الشيخ يوسف بن إسماعيل النبهاني رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. وصلنا إلى وكان صلى الله عليه وسلم لا يدعوه أحد من أصحابه أو غيرهم إلا قال صلى الله عليه وسلم لبيك. وكان صلى الله عليه وسلم يكني أصحابه ويدعوهم بالكنى وبأحب أسمائهم إكراما لهم واستمالة لقلوبهم ويكني من لم تكن له كنية ويكني النساء اللاتي لهن الأولاد واللاتي لم يلدن يبتدئ لهن الكنى ويكني الصبيان فيستلين به قلوبهم. Masih berkaitan tentang akhlaknya Rasul sallallahu alaihi wasallam, bagaimana muasyarah berkumpulnya beliau dengan ashab, dengan teman-teman beliau, dengan sahabat beliau, dan juga dengan orang-orang lain, kenanakan, bebinian yang terdapat atau terkumpul lawan beliau. Dan kemudian beliau juga memberi gelar kepada sahabat-sahabat beliau dengan gelar tambahan abun atau ummun, yaitu disebut dengan kunyah. Wa kana sallallahu alaihi wasallam la yad'uhu ahadun min ashabihi, tidaklah memanggil akan beliau ahadun oleh seseorang min ashabihi daripada sahabat-sahabat beliau au ghairihim atau selain daripada mereka illa melainkan qala berkata Rasul sallallahu alaihi wasallam labbaik. Itu sahutan ketika dikiau oleh sahabat beliau, maka beliau menjawab labbaik. Kalau bahasa kitanya itu kalau dikiau orang pun. Kalau haji kan memang labbaik Allahumma labbaik. Artinya apa? Labbaik ya Allah, aku memenuhi panggilanmu ya Allah. Karena kan haji panggilan, jadi ketika datang haji maka atau ketika melaksanakan haji maka ucapan yang dipakai itu labbaik Allahumma labbaik ya. Nah, ini ucapan labbaik yaitu kalau kita dikiau orang.
Dulu di pondok pertama masuk, ulun bingung kenapa ketika ada kurang yo, lalu sahutannya bek ya. Kurang apa bek ini? Bek. Asal kabar atau sahabat tak dengar bahasa Arab bek bek. Sekalinya labbaik disingkat jadi bek. Orang kita kan ketujuh menyingkat-nyingkat. Napa-napa jadi singkatan berataan. Asal dari labbaik lalu jadi bek ya. Tapi bagus. Jadi ketika ada mengiau maka menyahuti pun kadang kasar dikiau apa itu kan terlalu kasar. Tapi kalau pun kayak orang kita kan lawan orang tua pun inggih pian ulun, kemudian intonasinya apa nada suaranya pun lembut, kadang nyaring, kadang kasar. Jadi itu insya Allah diketujui orang di mana aja kalau bapender itu lembut. Tapi jangan lembut benar juga kayak kemayu kayak babinian, jangan juga melakian pulang kelembutan benar udah bagus ya. Ya tegas juga tapi cara mengucapkan itu dengan bahasa yang nyaman. Ya. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yukanni ashabahu, yaitu memberi gelar kunyah. Kunyah itu kalau dalam bahasa Arab itu mayubda'u bi ummin au bi abin, sesuatu yang dimulai dengan kalimat abun ataupun ummun. Seperti banyak kan sahabat ada Abu Hurairah, Abu Turab, Abu Lu'lu'ah, itu adalah kunyah. Nah, kalau kita Abu siapa, misalnya kan anaknya pertama ngarannya Muhammad, maka digelarlah dikioleh dengan Abu Muhammad. Ada juga yang terkenal yaitu Abu Janda. Ini di Indonesia aja adanya, amun di Arab kada ada Abu Janda. Padahal itu gelar bagus pakai Abu itu ya. Kalau kita di sini abahnya ya. Abahnya siapa? Anak sidin yang pertama biasanya abahnya Ali, abahnya Ali. Di kio dengan cara seperti itu apa? Itu menjadikan suasana jadi lebih akrab ya. Yukanni ashabahu, yaitu memberikan kunyah kepada ashab beliau, wa yad'uhum, dan memanggil mereka bil kuna, dengan kunyah itu tadi. Seperti Abu Hurairah, kenapa digelari Abu Hurairah? Karena beliau ketujuh lawan kucing. Karena namanya yang kucing, menjaga kucing, memelihara kucing, dan ya sampai akhirnya oleh Rasul dipanggil ya Abahir. Hirrun artinya kucing ya, lalu akhirnya menjadi lekat dengan sebutan Abu Hurairah. Bahkan banyak ada tahu ngaran sidin sebujurnya Abu Hurairah itu. Ngaran sidin Abdurrahman bin Sakhar, tapi lebih dikenal dengan Abu Hurairah ya. Kayak Sayyidina Ali digelari dengan Abu Turab. Itu bukan karena anak sidin ngarannya Turab, tapi sidin sewaktu hari guring, lalu awak sidin itu hibak belepotan lawan tanah, jadi guring di atas tanah. Lalu pas Rasul melihat dipanggil ya Abu Turab di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oi, bahasa kita tuh abahnya tanah, karena apa? Awak sidin hibak lawan tanah guring. Namun kita adalah tanah awak dihibak di awak tanah bisa kada kau guring, apalagi guring di atas tanah. Karena kebiasaan sudah guring di atas nang tanyaman kita. Wa bi ahabbi asmaihim, dan mengiau dengan paling disukai nama mereka. Siapa ngaran paling diketujuh oleh sahabat itu? Rasul pun mengiau sahabat tadi itu dengan nama nang disukai. Karena orang itu kan ada nang kada ketujuh di kiau ngarannya, karena mungkinnya kurang suka ngarannya, lalu dikio dengan ngaran itu maka sarik bisa. Tapi kalau dikio dengan nama yang menyenangkan, insya Allah hatinya lebih nyaman. Mengio bini dengan panggilan yang
inya ketujui insyaallah cepat benarnya menyahuti. Tapi kalau mengionya kada bagus, aloh apa misalnya, aloh timpakul katuju bingung timpakul lalu dikio kada katujunya kan diheraninya ya. Tapi kalau dengan gelar kayak Rasul mengio istri Sidin Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, itu apa? Humairah panggilan. Humairah artinya apa? Yang kemerah-merahan, karena pipi Sidin, kulit Sidin itu hapang, jadi dikiolah dengan Humairah yang kemerah-merahan. Ikraman lahum, sebagai kemuliaan bagi mereka, memuliakan terhadap mereka yang dipanggil tadi itu. Kayak penjahat aja bergelar kan, ada aliasnya tuh, gelarnya. Wastimalatan liqulubihim, dan juga untuk apa? Menarik, mencondongkan terhadap hati mereka. Sebab dengan panggilan yang menyenangkan, dengan kiawan yang menarik, itu akan menjadikan orang senang, lalu hatinya menjadi tertarik. Wa yukanni man lam takun lahu kunyatun, dan kemudian Rasul memberi gelar, memberi kunyah, gelar kunyah tadi, man lam takun, orang yang tidak ada lahu terhadapnya kunyah, kada ada bisa gelar lagi. Ini di wadah kita ini kada ada bisa gelar, maka kita gelari, misalnya kita tambahi siapa, abahnya siapa, atau abu, pokoknya abu di belakangnya tambahi anak, Abu Hamid, Abu Muhammad, abu-abuan itulah. Kayak ulun bisi anak seiko ngarannya Muhammad, maka biasa ulun kalau menulis di kitab Abu Muhammad hanya ngaran. Kalau di Arab dasar dikionya Abu Muhammad kan, karena memang anak ngaran Muhammad, jadi dikiranya Abu Muhammad. Jadi di tulisan pun kadang-kadang dengan menulis ada Abu Muhammad dulu, baru hanya ngaran Abu Muhammad Anyar Hamdani Thayyib gitu. Wa yukannin nisa allati lahunnal aulad, dan kemudian memanggil atau memberi gelar kepada babinian-babinian yang ada bisi anak. Babinian juga digelari, ditambah dengan ummun. Kalau bahasa kita Pak, mamanya. Oh, mamanya. Siapa mamanya siapa? Anak babinian ngarannya misalnya. Oh, mamanya Zahra. Anak kemana? Mau pian ni Abah Zahra tahu juga anak pasar ya. Sekalinya Abah juga namanya Mama Zahra. Ya. Itu nang bisi anak, nang kade bisi anak pun boleh menambahi gelar nih, kayak ini kan ada bisi ngaran sudah masing-masing. Lalu hendak berpakai kunyah juga boleh, silahkan. Kayak kemana menisbahkan? Yaitu kepada abahnya pulang. Jadi abahnya ngarannya Zakaria, oh Abu Zakaria. Jadi kalau orang Arab Abu Zakaria menisbahkan kepada abahnya. Kada orang Arab itu kan kada tapi apa, kada segan-segan menyambat ngaran kuitan. Amun kita menyambat ngaran kuitan itu model asa ketulahan. Makanya kalau disambati orang kan ngaran sambat orang ngaran kuitan itu sarik, kada terima, lalu menyambati juga kalau ada kuitan orang nyawa. Iya, yang akhirnya bahasa sambatan. Padahal bagus orang menyambat ngaran kuitan itu bagus. Bangga seharusnya kan kita. Cuman ya karena entah kayak apakah kebiasaan Bahari. Makanya ada peninian Bahari, Allah yarham, beliau sudah meninggal, ketika ada cucu Sidin hendak mengarani anak, ngarannya ngaran kuitan Sidin, sari ke Sidin kada boleh Sidin. Karena bersisi mengiaunya ngarannya Amin, kio Amin kena kada boleh. Padahal kan apa-apa.
orang menyambat kayak asal jangan menyambati, amun menyambat menyebut itu bagus saja kada apa-apa. Tapi kalau menyambati, nah boleh kada terima. Abah disambati misalnya kan dia harga diri, membela kuitan. Tapi kalau orang menyambat ngarannya aja, ditakoni siapa ngaran Bulan, itu bang abah bang siapa, maka hendak mendaftar misalnya kan ulah KTP ditakoni ngaran kuitan siapa ngaran Bulan, abah bang kenapa kada boleh nyambat kuitan, ujar itu lekang ulah ini gitu kan mungkin pulang KTP sudah kengangalihan padahal kada apa-apa. Ada juga ngaran pernah kejadian di sini kan dulu ngarannya tulis lalu ditakoni pas minta doa arwah doakan bacakan doa tahlil doa haul jurang ngarannya siapa tulis deh ulun kada bawa pulpen jurang kada bawa nulis kada ngaran sidin tulis sekalinya ulun kira pengen menjuru tulis ulun kada bawa pulpen sekalinya ngarannya tulis. Allah yarham beliau sudah berpulang ke rahmatullah ya. Orang-orang bahari gitu ngarannya macam-macam. Nah babinian kada apa-apa juga begelaran kayak kita di sini kan umahnya siapa umahnya ya kayak di TV itu kan siapa anang siapa dulu anang ompong kan orangnya umahnya aja TV bahasa Banjar tuh. Mbak itu apa kalimatnya tuh, aku sayang bener lo nikam siapa tuh, wallati lam yalidna, dan juga babinian yang belum beranak pun diberi juga kunyah digelari kada apa-apa, belum beranak tapi diberi gelar sudah mamanya ini harapan kita suatu saat ini cagar kawin dan bisi anak mamanya padahal belum bisi anak. Jangan sarik kalau seandainya di kiong itu kada apa-apa. Yabtadi ulahunnal kuna wa yukannis sibyan fayastalina bihi qulubuhum. Memberi atau memulai untuk mereka itu akan kunyah. Wa yukanni as-sibyan, dan juga memberi kunyah gelar-gelar kepada anak halus. Yang halus-halus seperti ini sudah oleh Rasul dikiau dengan tambahan abu, padahal kededakan kada bisa anak lagi inya masih kena anak malah, tapi oleh Rasul dikiau abu adakan ke anak halus nang dulu ngarannya Umair. Mbah itu membayangkan burung main burung-burung sekalinya burungnya mati pas Rasul melihat lewat, lalu dikia oleh Rasul ditakoni, ya Aba Umair ma fa'alan Nugair, ya Aba Umair ngarannya Umair atau Amar, lalu ditasgir menjadi Umair, dikia oleh Rasul ya Aba Umair padahal kan anak, lalu ditakoni ma fa'alan Nugair, apa yang terjadi dengan burung ikam, mati burungnya. Ini burung halus dimain-mainakan dikacak-kacak sampai akhirnya kada tahan mati burungnya. Ini burung bujuran lah, jangan salah paham burung bujuran. Kayak yang biasa di sini mana kenanakan di sini. Ini banyak kenanakan kau di abu-abu. Nang rancak tukang ribut tuh siapa? Abul Masyakil. Kiawannya Abu Masyakil, tapi ngarannya siapa tuh? Iqlil. Iqlil. Kosong dah hari ini. Karena semalam waktu nang di sana itu tertawa mengelakangnya. Kita akhirnya tertawa itu menawarkan inya jadinya, kadang menawarkan temannya itu lucu, tapi kan dia kadang sampai mengelangkang tapi inya mengelangkang. Subhanallah ya, kan anak polos bujur-bujur tertawa, jadi akhirnya kita tertawa karena inya tertawa. Kayak adul lawan komeng beloco, adul yang tertawa, akhirnya kita tertawa karena adul tertawa, umpat tertawa. Itu salah satu daya tarik. Fayastalina bihi qulubuhum, maka menjadi lembut, menjadi halus hati mereka itu.
Dengan sebab tadi kiawan itu kan bisa merubah anak atau dikiau dengan bahasa nang nyaman, dengan panggilan nang sayang. Kiau, oh sayang sini pak, nyaman ini. Tapi kalau dikiau nang mana sudah sarik-sarik kiawan yang paling nyaman. Bisa nang jangan salahkan anak kalau sainya melawan lawan kuitan. Makanya di hadis itu kan ada menyebutkan ista'inu ala auladikum fil birri. Bantulah, tolonglah anak-anak kalian di dalam berbakti kepada kalian. Kayak apa? Yaitu dengan cara berbuat baik kepada anak, maka itu salah satu cara menjadikan inya berbakti. Tapi kada berarti juga menurutakan segala kemauannya, kada. Sesuatu yang membahayakan maka jangan dituruti, bukan berarti itu sayang. Ya. Cuman bersikap lembut, mengiau dengan cara sini anakku, ya. Lagi halus anakku, atungku sudah ganal dipukuli. Nah, itu salah satu cara untuk menjadikan anak berbakti. Ya. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, dan lagi adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam idza marra ala sibyan, apabila melewati kepada kenanakan, sallama alaihi, maka memberi salam kepada mereka. Kenanakan jangan segan-segan, kenanakan doanya kenanakan ini mustajab. Makanya ujar Imam Suyuti, seandainya orang tua itu bersifat seperti kenanakan halus, maka orang tua ini jadi wali bertaat. Kenapa? Kenanakan halus itu jarang ada rasa benci, itu jarang, dendam itu jarang. Ini baklahi berdauran, tapi Mbah Tuntung itu tetawaan pulangnya. Kalau orang tua baklahi, bisa sampai lawas, nyari hilang, ngalih. Tapi kalau kenanakan lah, nanti berdauran satu mat baklahian, tapi Mbah Tuntung tuh bolehkan pulang makan bersamaan, ini rame. Ada beberapa sifat kata Imam Suyuti, jikalau orang tua mempraktikkan sifat kenanakan itu, maka jadi wali min auliya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma ba'asatahum, lalu kemudian apa jurang ba'asatahum itu apa? Memendiri mereka dengan nyaman, menggayai mereka. Jadi banyak assalamualaikum, nah apa kabar? Ya Pak, lagi main apa? Bubuhan ikan, lagi main dum. Nah iya, ini sudah halus main dum kayak petuhannya kan? Nah. Basatahum, yaitu apa? Memendari dengan suasana nyaman, suasana gembira kepada orang kenanakan itu tadi. Jangan kita lewat kenanakan bukan sudah. Ini berarti ya kadada di hati kenanakan itu timbul rasa takut dan kadada rasa kasih sayang dari orang itu dianggapnya. Sayyidina Umar itu memang haibah, tapi bukan karena takutan apa, tapi haibah. Saking haibahnya, wibawanya Sayyidina Umar itu kan sampai syaitan kada mau berselisih lawan Sayyidina Umar. Masalaka Umarun fajjan illa salaka syaitan tariqan akhar au kama. Kada berjalan Sayyidina Umar suatu jalan melainkan syaitan itu beliung mau berdapat dengan Sayyidina Umar. Ayo. Saking wibawanya, saking haibahnya Sayyidina Umar. Makanya bebinian itu kalau Sayyidina Umar lebih takutan dibandingkan kalau ada Rasulullah. Sampai-sampai kedua ibu pender kalau ada Sayyidina Umar. Tapi kalau Sayyidina Umar kereda bebinian non Rasulullah megaya, modanya betakun wani. Tapi kalau ada Sayyidina Umar, sehingga akhirnya bebinian itu meminta kalau hendak bertakun Sayyidina Umar itu disuruh berjauh dulu, soalnya bertakutan. Ini luar biasa ya. Apakah amalannya Sayyidina Umar ini wallah alam ya. Nggak usah dicari gitu tuh. Yang penting orang, maka kita tuh mencari supaya orang tuh senang malah lawan kita, bukan ditakutani. Ditakutani orang berjauhan
Orang beparak itu kan berdiam takutanan, buat apa takutan? Nang cara nang kita inginkan tuh orang senang. Jadi kalau kita minta tolong senang orang menolongi. Kalau kita minta apa-apa, minta bantuan orang senang bantu. Bukan karena takutan. Ya. Amun takutan itu ya nang di muka aja, di hadapan aja kayaknya di belakang sambatinya habis. Itu ya nang berataan berarti penjilat berataan di muka-muka seorang itu. Kayak pejabat-pejabat yang pina bengis, pina menakutkan, itu rata-rata dihiga-higa jadi penjilat berataan sudah. Tapi kalau pejabat nang baik, nang bagus, maka dihiga ini berbakti berkhidmatnya dan sebujur lillah ujuk-ujuk. Sebagaimana para santri kan berkhidmat lawan kiai karena memang cinta, karena sayang, itu bagus. Beda kalau khidmat lawan pengusaha karena duit. Coba kalau karena duit kada harapan. Tapi kalau khidmat lawan guru, lawan kiai, lawan orang soleh, kada berduit-duitan lillahi ta'ala. Bahkan rela berkorban kadang-kadang untuk sang guru itu tadi. Lagi wa kana sallallahu alaihi wasallam idza qadima min safarin, dan lagi apabila Rasul sallallahu alaihi wasallam datang daripada bepergian, tuluqiya bisibyani ahli baitihi, maka ditemui dengan kananak halus dari keluarga beliau. Jadi kalau kita datang dari safar nang jauh, kayak tulak haji, tulak umroh, mudahan kau tulak berataan ya. Lalu bulik, maka kananakan dulu suruh beparakan biar diusap kepalanya. Ini kalau ada kananakan di rumah suruh kananakan dulu ya. Sebagaimana Rasulullah seperti itu, tuluqiya bisibyan, yaitu apa? Ditemui, didapati oleh kananakan halus ahli baitihi, keluarga beliau. Karena memang menyenangkan kananakan ini pahala luar biasa ya. Makanya ada orang, salah satu orang menjadi wali dengan sebab apa? Lawan kananakan sidin berkumpulnya. Kemana-mana membawa gulaan, jadi kan terdapat gulaan, terdapat kananakan berbagi gulaan, dibagi sidin gulaan. Subhanallah Dengan berkat itu jadilah para ulama. Bahkan permainan, begayaan dan kananakan, tertawaan, jadi kayak kananakan tuh bang kelakuannya. Makanya kena ada hadis Rasul nang apa? Ketika Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain lagi halus menunggangi sidin jadi kuda-kudaannya. Sampai seitunya letih lawan cucu, lawan kananakan Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana sallallahu alaihi wasallam arhaman nasi bisibyan wal iyal, dan adalah lagi Rasul sallallahu alaihi wasallam paling rahmat, paling rahim karena orang bisibyan dengan kananak halus wal iyal dan keluarga. Kasih sayangnya Rasul. Jadi di antara semua orang, maka kalau dibandingkan Rasulullah paling kasih sayang lawan kananakan dan lawan keluarga sidin. Ya kita mempraktekkan sedikit-sedikit kan nang bisi anak, maka jangan tapi lagi keras lawan anak. Belatihlah lembut lawan anak. Sebab jangan salah, karena anak pun keras lawan sorong karena kita juga keras. Tapi kalau kita lembut, ya begaya bependeron anak apa-apa. Balsata tadi itu kan kalimat balsata itu apa? Begayaan, pender-pender ringan, nang basa-basi bahasa kita lah lawan anak pender. Jangan nang keras saja sari kerja. Kalau ini dibiasakan, maka insya Allah anak pun akan nyaman dengan kita. Tapi jangan sampai kelebihan juga pulang, karena akhirnya anaknya pun golil adab lawan kuitan mengiwaran aja lagi. Karena kebiasaan begayaan sudah lawan kuitan, akhirnya ngaran kuitan. Siapa misalnya di gionya kurang ajar juga bang limpatan ya. Al-Fatihah lima syahil gahwatil bunniyah min syari bahabin niyah min salihi sufiyan Allah tagusyum berrahmah wal maghfirah wa anna Allah bijahim alaihi yuballigna kulla umnih wa yahfazna min kulli adih wa yarzuqna al-hissiyah wal ma'nawiyah wa yuslih jihadana wa buldan islamiyah wa yuslih amal wal niyah wal aqibah wal duriyah bijahi sayyidina Muhammadin khairil bariyah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillah. Alhamdulillah.
Wa kana sallallahu alaihi wasallam yu'ta bisibyan fayubarriku alaihim wa yuhannikuhum wa yad'u lahum. Dan lagi adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam yu'ta bisibyan, dibawa atau didatangkan ke wadah sidin, ke wadah Rasul, bisibyan dengan kanak halus. Jadi ada orang membawa kanak halus ke wadah Rasul, fayubarriku alaihim, lalu kemudian memberikan berkah, memberkahi lawan kanak tadi itu. Fayubarriku lahum, lalu kemudian memberikan berkah itu dengan cara mendoakan supaya dapat berkah. Wa yuhannikuhum, dan kemudian mentahnik mereka, itu menyuapi dengan suapan yang lembut nang halus. Kadang nang disuapi kurma sebagian bayi ya ada awak ya. Kayak biasa mentahnik itu kan harus lu haluskan dulu. Ini disurungin apa biasanya tahnik? Madu, uyah, kurma, apalagi nyiur rasanya, gula habang. Ini mau dikumpulkan jadi satu jadi wadah. Tinggal menambahi gandum aja seberapa. Karena anak begitu banyak ditahnik, padahal cukup kalau madu atau kurma sebetulnya sudah cukup. Madu aja misalnya, kurma aja. Karena kebanyakan parut kan anak kan beda. Apalagi mentahniknya banyak banget biasanya noh. Sesendokan disuapinya. Ah, rata. Ya, mengamalkan sunnah karena Rasul memang seperti itu. Jadi kita akan, karena Rasul sudah tidak ada lagi, maka siapa pewaris para Rasul itu para ulama. Maka kalau bisa anak biar ditahnik oleh orang saleh atau para ulama. Semoga mendapat keberkahan daripada ulama itu dan bisa menjadi ulama juga. Wa yad'u lahum, dan kemudian mendoakan untuk mereka, yaitu kan anak tadi seperti kayak kita bertasmiyah kan, bertuntung bertasmiyah lalu dibacakan doa. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yazurul ansar, dan lagi ada Rasul sallallahu alaihi wasallam mengelangi, menziarahi, mengunjungi orang-orang Ansar, yaitu suku yang ada di Madinah. Orang Ansar. Kalau orang Makkah nang ke Madinah itu muhajirin. Orang nang berdiam di Madinah itu ngarannya Ansar. Makanya kan ada Ansar wal muhajirun wal ansar radhiyallahu anhum wa radu an. Wa yusallimu ala sibyanihim, dan kemudian memberi salam ke atas anak kenanakan mereka. Di sini kita ada juga gang Ansor. Kayak siapa tahu anak belang ke situ kan, ada bapak. Gang Ansor lawan gang Muhajirin ada kalau di kampung Jawa ke Tanjung Rema kah? Hah? Kampung Jawa. Sekalinya bakal lahir dua gang itu, aduh. Pemusuhan Ansor lawan Muhajirin, padahal di zaman Rasul dua-duanya bersahabat. Gara-gara kadang-kadang ada aja nang madu-adu ya, padahal orangnya betatayan bahigaan babaikan aja, cuman ada aja macam-macam setannya nak mula badauran. Wa yusallimu ala sibyanihim, dan kemudian memberi salam ke atas kenanakan mereka. Wa yamsahu ru'usahum, dan kemudian mengusap akan kepala mereka. Ini kena hari Asyura, kena kan disunahkan mengusap kepala anak yatim. Jangan ngurus mana Pak, jangan bersiap minyak lamak aja kena, duit kan ada, mau usap bener aja hendak, duitnya kan ada. Nah, menyapui kepala anak yatim ya. Dan menyapuinya itu kan mesti harus berminyak, mengusap. Dalam artian mengusap itu sebagai tanda sayang. Kalau ditambahi dengan bari duit bagus kan. Bari setiap orang berapa anak yatim. Kumpulkan anak yatim nang halus-halus, anak yatim jangan nang tua-tua. Apalagi dipilih nang bebinian aja pulang misalnya anak yatimnya.
Bah ini sudah ada maksud-maksud tertentu nih, modus ngarannya. Nah, sudah ada yatim babinian nang bujang-bujang pulang. Nah, ini bahaya sudah. Ya. Wa yamsahu ru'usahum, karena di hari Asyura memang ada beberapa 10 atau berapa perbuatan yang dianjurkan, tapi kata ulama kada seberatan itu bujur. Yang paling penting itu adalah bersedekah, kemudian berpuasa, dan memberikan keleluasaan atau kelebihan nafkah kepada keluarga. Itu sangat dianjurkan. Jadi kena aman puasaan, karena buka puasanya nukar ya, makan nang tenyaman istimewa. Napa nang tenyaman nang jarang-jarang dimakan, misalnya Kentucky, mesan wadah si Husin Kentucky kena. Atau napa nang nyaman lah, nang kada biasa tiap hari kan makannya tiap tempe tahu intalo, sekali-sekali tukar. Ini hari Asyura, maka itu disebutkan, dijanjikan barang siapa yang memberikan tawassul, kelapangan bagi keluarganya di hari Asyura, maka Allah akan lapangkan rezekinya setahun kemudian. Ayo, keluarga padahal diberi makan keluarga aja, kayak apa lagi kalau memberi makan di orang lain. Nah kita minggu dulu pas karena pengajian kita malam Selasa, Asyuranya hari ke-10 itu hari Senin. Tahu kayak apakah kena nek? Apakah buka puasa kah di sini kena nek? Diundang seluruh dunia kena buka puasa. Kada tanggung-tanggung lagi seduniaan, mulai makhluk yang kelihatan lawan makhluk kada kelihatan di kieu berataan. Mulai alam nyata lawan alam kada nyata. Tahu kita terserah panitia aja, amunnya misalnya buka puasa ya seadanya, kalau senang istimewa. Karena kalau orang banyak kan kadang kau jenang istimewa benar. Nah, bubur tapi tambah daging. Kalau kada kawa ya masing-masingnya, karena mungkin pengajian tetap aja kada libur ya insyaallah. Karena pas 10 Muharram itu kan puasa benar aja kita. Kada ada anjuran perai mengaji, kada ada. Perai belajar kada ada. Wa an Yusuf bin Abdullah bin Salam radhiyallahu taala anhuma qala sammani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berkata Yusuf, ini sahabat tapi masih kan anak halus ya. Jadi terdapat lawan Rasul cuman masih kan anak sedikit, makanya disebut sahabiyun shogir, sahabat yang masih kecil. Abbasidin Abdullah bin Salam, sahabat yang besar terkenal ya. Qala, beliau berkata, sammani Rasulullah, sammani mengarani aku oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam Yusufa, dengan nama Yusuf. Wa aq'adani fi hijrihi, dan mendudukkan aku di pangkuan sidin, di asuhan sidin. Oh, luar biasa senangnya dipangku oleh Rasul, apalagi dikasahkan sidin kan mungkin kada ingatan karena lagi halus, lalu orang tua ikam bahari nakaya diasuh oleh Rasul, bangganya luar biasa. Kita aja kan kalau mungkin yang bahari-bahari ditasmiahi oleh guru sekumpul, masih ingat siapa-siapa itu bang, ingat ya Allah bahari aku ditasmiahi oleh guru sekumpul, itu sudah kebanggaan luar biasa. Kayak apa kalau seandainya Rasulullah seperti ini, makanya beliau itu luar biasa senangnya, bangganya pernah diasuh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa masah ala rasi, dan kemudian menyapu, mengusap ke atas kepalaku sidin, diusap-usap sidin. Ya, sidin kan kada tahu, tapi nama biasa orang tua sidin mungkin, yaitu Abbasidin Abdullah bin Salam namanya seakan ikam bahari nakai diasuh oleh Rasulullah, dan kemudian kepala ikam diusap oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya kabah wa ahsannya. Makanya kan orang bertasmiyah itu biasanya berkiau tuan guru supaya dapat keberkahan ya. Kadang sekedar
koyo-koyoan kada, tapi memang tujuannya dengan keberkahan orang alim, orang soleh, lalu kemudian dipangku. Makanya kan betasmiyah itu biasanya memang diasuh supaya dapat keberkahan, pernah diasuh oleh tuan guru. Bahari kada ada fotopian maka kesah benar aja mendengar. Lalu kemudian ada kodak nang ceklek gitu. Nih, wah, ahlinya. Imbah itu subhanallah dibasuh kena, wah lihat senangnya luar biasa. Wah ini sudah seberataan tukang foto. Karena kok iya nang spesialis ini sudah ada tapi lagi sudah, karena apa, berataan sudah kau motot, paling mencetaknya aja lagi kena ya. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, dan lagi Rasul sallallahu alaihi wasallam yula'ibu Zainab binti Ummi Salamah. Yula'ib yaitu memain-main atau menggayai Zainab binti Ummi Salamah, anak daripada Ummu Salamah. Ummu Salamah bini Nabi, Zainabnya ini anak bawaan daripada Ummu Salamah. Wa yaqul, dan kemudian menggayai, mengucap ya Zuwainab miraran. Zuwainab itu tasgir. Jadi kalau dalam nahwu itu kan ada tasgir, kalimat ditasgir kepada wazan fu'ailun. Untuk apa? Panggilan sayang. Jadi kalau Fatimah ngaranya oh Futaimah jadinya. Kalau Zainab Zuwainab, untuk panggilan apa? Sayang, misalnya kalau bahasa kita itu sayang. Kayak dihaluskan, dilembutakan kiawan. Ini apa cara Rasul menggayai kenanakan dengan cara mengiau nang menyenangkan kenanakan itu. Kayak kenanakan bayi kan biasanya apa dikiau? Tung atung atung. Padahnya dikiau kan paham dia lagi, tapi senyum tertawa. Nah subhanallah. Sekalinya pas tertawa, kenapa tertawa? Soalnya di belakang ada nama nawai. Pantas saja tertawa, soal dikira tadi sorong mengiaui nang tertawa ini. Sekalinya ada di atas menggayai pulang. Zuwainab, ya ini tasgir dari Zainabun. Ya. Miraran, berulang-ulang mengiaui, kada sekali Zuwainab, oh Zainab. Ya. Jadi ngarannya siapa kena bebinian di tasgir. Ya. Laki-laki pun sama. Kawa di tasgir siapa ngarannya, misalnya tinggal diumpatakan kepada wazan fu'ailun gitu ya. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, dan lagi Rasul sallallahu alaihi wasallam yurkibul Hasan wal Husain ala zahrihi. Yurkibu apa? Menunggangakan atau menaikkan akan Sayyidina Hasan dan Husain ala zahrihi, ke atas punggung beliau. Jadi beliau Rasul jadi seperti kuda-kudaan, lalu nang cucu didengkakan di sini. Itu orang bergaya lawan kenanak halus. Kalau bergaya lawan kenanak halus, jadi kenanak halus memang. Kada kau mau kayak orang tua harus jadi kayak kenanak halus. Karena jadi kayak embe, kambing, mehe. Jadi kenanak itu senang tertawa. Itulah kenanak, amun kita bawakan gaya orang tua, ada paham kenanak. Makanya hendak menyenangkan kenanakan, lalunya hendak nukar motoran, itu sekalinya kalau sampai laos dihancur-hancurnya. Jangan sariki, karena disitulah kesenangan kenanakan, hancur-hancur. Dan rezeki buat orang berjual mainan. Soalnya amun kada hancur, kada nukar lagi, jadi biarkan aja nyoba hancur. Karena kalau kita hendak menyenangkan, ya itulah kesenangan ini. Karena diculup pakatnya motor nang remote nang larang mana harganya, diculupnya ke dalam banyak cis konslet berataan. Jangan disariki. Itulah memang kesenangan kenanakan sudah. Ini sudah larang-larang tukar-tukar hancur. Bingungnya apa jadinya abang ibu mama, kena pahamnya. Kesenangan kenanakan mah hancur memang. Kan namanya hancur tukarkan pulang. Dan rezeki buat orang yang berjual mainan memang. Mainan banyak bener, namun kada hancur-hancuran siapa yang menukari.
Makanya diulas supaya cepat hancur juga pulang mainan itu. Amun nang kokoh benar kuat benar ya kada payu ya. Jadi itu cara menyenangkan kenakan sesuai dengan jiwanya. Jangan menimbang dengan pemikiran kita. Ya. Kayak ada kenakan orang bisi anak kan, ini cerita. Lalu nang kuitan hanya nukar motor. Hanya nukar motor, hanya nukar motor kan, ada bisi motor lalu bisi motor betu hanyar pulang. Disayang-sayang mana dibersihi motor. Suatu hari nang kuitan ini tulak begawi tugas keluar kota. Nang anak bebinian halus masih lagi pas lagi masa apa aktif-aktifnya. Jadi kada kau melihat pulpen, napa aja dicoret-coretnya. Kada kau ini tembok habis walhasil dicoret-coretnya. Pas kuitan tadi berangkat keluar kota, tak tinggal nang mama di rumah, rupanya kada terperhatikan si anak ini membawa benda nang mana pas melihat motor pinamang kilat dicoret-coretnya gambar di motor tadi. Nang aran motor kalau dicoret kada coretan biasa ini, kalau spidol masih kada apa-apa. Ini sejenis nang kayak benda besi itu. Jadi tegores gambar. Senang kan anak-anak, oh berhasil menggambar di motor abahnya. Nang mama ambahnya beli takajud, ya Allah, kayak apa jagar laki bemame ceknya sari. Sekalinya pas datang nang laki melihat motor itu nah pada sarik langsung nang anak tadi dipukuli. Saking emosinya kada sadar lagi sampai akhirnya nang anak tadi itu garing-garing. Mbah itu sudah sakit kan, menangis-nangis, lalu lawan nang abah tadi suruh pembantu bawa ke belakang sana. Emosi luar biasa gara-gara motor tadi dicoret-coret gores-gores. Sampai malam mbah itu pembantu datang pulang memadahi lawan nang abah lawan mama itu anak pian panas awaknya, tolong lihati. Sekali dilihati imbahnya nang abah tadi sudah tenang kan, emosi sudah turun, melihat nang anak sekalinya anak sudah badannya panas, batisnya itu rupanya pada sadar terpukuli dan memar-memar. Melihat kondisi itu hanya nang abah tadi sadar. Allah. Langsung dibawa ke rumah sakit. Pas dibawa ke rumah sakit ternyata Pak, setelah diperiksa oleh dokter tulangnya patah. Dan anak ketika sudah dibawa ke rumah sakit itu dalam keadaan kada sadar sudah. Nang anak tadi tinggal kuitannya aja lagi menangis menyesali perbuatan. Terduduk, ternyata motor bisa rasa sayang motor mengalahkan rasa sayang anak tadi. Akhirnya duduk menangis sampai kemudian sadar. Lalu si anak tadi pun melihat abahnya menangis. Secara spontan kan anak tadi berpender dengan kepolosannya. Ujarnya, abah, mama, ulun minta maaf, ulun kada lagi kena mau ulangi. Tambah menangis nang kuitan. Lalu kemudian pasnya melihat batisnya tadi, tapi tolong batis ulun bulikakan nang kayak asal, jangan lagi diikat nang kayak ini aja. Kayak apa kuitan mendengar kata-kata anak seperti itu? Menggerau, gara-gara kayak itu benar aja. Penyesalan datang kemudian. Makanya ya kita sayang lawan barang misalnya kan wajar, tapi janganlah sampai menjadikan anak sasaran. Karena kadang-kadang kita itu menjadikan orang di rumah sasaran, di luar sarik, di rumah dijadikan sasaran. Entah bini kah, entah anak. Jadi karena menyesal setelahnya itu ya. Nah, ini salah satu cerita yang ya cukup menyedihkan misalnya kan terjadi seperti itu. Akhirnya apa? Patah batisnya kalau lagi sudah normal berjalan pincang sampai ke Tuhan. Penyesalan tiada habis-habisnya. Maka kita pun belajar daripada Rasulullah kayak apa ya, menyayangi kenanakan. Jikalau belum bisa anak ya anak tetangga disayangi. Asal jangan anak janda nang disayangi. Ini kena lain pulang maksudnya perhatian benar, ada janda bisa anak masih insyaallah membari terus. Ini ada udang di balik batu sudah.
Wa kana sallallahu alaihi wasallam tadi ya. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yurkibul Hasan, yaitu membonceng atau menaikkan Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain ala zahrihi, kepada punggung beliau, wa yamshi, dan beliau berjalan ala yadaihi wa rijlaihi, di atas kedua tangan dan kedua kaki beliau. Kayak apa maksudnya? Kayak nang kita kuda-kudaan lah, batis lontangan. Rasulullah sampai bersifat seperti itu. Masa kita gengsi lon cucu misalnya, atau bisa anak dinaiki cucu, kena mau banyak ini bukan dianggap apa pamnya. Udah nih kainnya atau lah. Biasanya kain ini lebih sayang, ini malah penyarikan benar kain. Ujar cucu, kain ini mudah-mudahan lakas bulik ke rumah, maksudnya ke denang. Ya kan datang belang ke rumah bumama aja kain. Ini dia cucu, mudah-mudahan lakas bulik. Rasulullah aja mau jadi kuda-kudaan, masa kita lawan anak atau cucu misalnya, ini kan seumuran kayak ini di mukanya kayak beratan kalau sudah kayak Hamsan, kayak Suni, kada abah lagi kayak Suni ini kayak Jimmy, halo ini kayak Pahran, kayak Anang, kayak ini seberatan kayak sudah apa lagi? Kadang kau lagi mengaku anom, kadang kau aja. Ada bisi anak cucu, masya Allah ya sayangnya ya. Kenapa jadi penyarikan? Bahari udah disarikin juga tuh, balas dendam pulang lah. Nah ini mak Bahari tuh disariki, balas lawan anak cucu pulang. Ya. Wa yaqul, dan kemudian Rasul berkata kepada kedua cucu tadi, ni'mal jamalu jamalukuma, sebaik-baik onta jamal, sebaik-baik onta adalah apa? Onta kalian ini. Jadi Nabi menganggap diri sini sebagai kundangan tuh apa, tunggangan itu sebagai ontanya kalian. Karena anak ada peduli, kai gah ditariknya diulahnya mudah-mudahan telinga ditariknya ya. Wa ni'mal idlani antuma, dan sebaik-baik penunggang, dua orang penunggang yaitu antuma, kalian berdua. Wah ini kai kada mau jadi tunggangan, adi bawa aja odong-odong sudah naik kata sudah. Nah, odong-odong putar. Aja kai apa? Odong-odong sudah kalau. Ada gambar Nini Tuha naik odong-odong, kadang barang video kan tersebar dulu. Nini Tuha naik odong-odong, jadi sambil naik odong-odong sini melambai-lambai tang. Nyakan orang Tuha jadi mudah kayak kita bulik jadi kena anak pulang. Rasa senang pada sini naik odong-odong. Mungkin masa kecilnya kan ada kan odong-odong lagi per hari. Jadi wa rubbama fa'ala dzalika bainahuma, dan barangkali fa'ala dzalika, melakukan yang demikian itu bainahuma, di antara keduanya, bergantian. Karena Sayyidina Hasan naik, Sayyidina Husain turun, karena Sayyidina Husain naik, Sayyidina Hasan turun, karena mode menarik, mode apa jorok tuh, menggiring akan menarik, mengiring supaya berjalan. Allah, Rasulullah sampai seitunya beliau demi untuk cucu. Dan ini pelajaran buat kita ya. Sudah bisa cucu ya, sayangnya cucu. Anak sudah aman, sudah berumur kayak kita ini, mulai anak kayaknya sudah jauh lah di atas umur 40-50 sudah mulai anak pulang. Timbul karena anak lawan cucu seumur. Seorang besi anak hanya kawin bisa anak jauh pulang seumur. Wahuma alal ardi, dan kemudian keduanya di atas tanah, bergantian karena ya. Wa dakhala al-Hasan, dan masuk Sayyidina Hasan, wa huwa sallallahu alaihi wasallam qad sajada, dan kemudian Nabi dalam keadaan sujud, telah bersujud, itu sembahyang. Faraqiba ala zahrihi, lalu kemudian menaiki Sayyidina Hasan tadi ke atas punggung Nabi lagi sujud. Dilihatnya ini tunggangan naiki kan anak. Ya, subhanallah. Lagi sembahyang datang anak atau cucu, ada tahu urusannya. Pas lagi betapih kita bisa lawan apa disingkainya nah. Tak masuk cucu.
Nang di belakang bini sembahyang ulang napa? Iya. Timbul bebatal berataan sembahyang napa? Cucunya bingung, kenapa dia tertawa? Gawian cucu namulah tertawaan jadinya. Fa'abta'a fi sujudihi, lalu kemudian melambatkan Rasul di dalam sujud beliau hatta nazalal Hasan, sehingga sampai turun Sayyidina Hasan dari punggung beliau. Jadi demi cucu sampai beliau lawasakan sujud untuk supaya kada terganggu cucu tadi padahal dalam sembahyang. Falamma faragha, ketika tuntung, qala lahu, lalu berkata kepada beliau ba'du ashabihi, sebagian sahabat beliau, ya Rasulullah, qad atalta sujudaka, qad atalta, pian memanjangkan sujud pian, melawasakan sujud pian, kada biasa nih misalnya. Faqala, lalu beliau bersabda, inna ibni, beliau menyebutkan apa? Ibni, anakku, cucu kan, tapi karena anak itu bisa dimaksudkan cucu juga bisa juga. Inna ibni irtahalani, irtahalani apa? Menjadikan aku rahilah, kun tunggangannya, menjadikan aku tunggangannya. Fakarihtu an ajalahu, maka aku kada hendak, kada suka an ajalahu, yaitu menyegerakan sujudku. Jadi biar aja ini dulunya mah ya. Ai ja'alani karrahilati, yaitu makna irtahalani, menjadikan aku karrahilah, seperti tunggangan atau kuda. Farakiba, lalu inya menaiki, menunggangi, ala zahri, ke atas punggungku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pernah sembahyang dinaiki cucu? Ini nang bisi cucu bisi kenakan halus ya, jangan sarik-sarik ke bapak ya. Selama waktu masih panjang aja lagi lawasakan sembahyangnya ada papa. Pas lagi sujud datang cucu, nah dinaikinya sekalinya asik tet, biar aja nikmati sujud pian, tambahi bacaannya lawasi sampai ini merasa puas hanya banget. Sebagaimana Rasulullah ingatkan kejadian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anu kada kalawasan kada batal sembahyangnya, kada ada batal pian sujud sama laman kok ada bapak. Asal jangan guring aja. Ya. Sembahyang tengah malam sujud, masya Allah, orang sudah bangunan, sudah bulikan tuntung habis kan sing bangunan aja lagi, tertinggal sarongan aja, masya Allah, orang luar biasa ini. Apa istighraq apa bahasanya, masbuk apa dah, masbuk benar. Sekalinya pas ada tukang gulung ambal datang nak menggulung, ada tak guring benar sih, dia sampai liur betitikan, liur basi betitikan ya tukang ambal, nah iya ambaso pulang negaranya. Tapi kalau misalnya bebacaan, bahkan kan dianjurkan kondisi sujud itu dilawasakan. Aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajid. Paling dekatnya seorang hamba dengan Tuhannya yaitu dalam kondisi sujud. Maka disuruhlah fa'akthiru, maka perbanyaklah di situ apa? Doa atau tasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam kondisi yang parah itu kan berarti kita ini mustajab doa. Maka berdoalah di waktu sujud tambahi. Apalagi sembahyang sunat serongan misalnya, itu panjang dilawasi ya. Tapi kalau kita jadi imam jangan lawas-lawas, karena makmum kada seberataan ketujuh lawas. Siapa tahu ada yang terburu-buru, ada yang bersikap imamnya lawas, timbul jadi ini kharo temok mana imam ini lawasan sujud. Nah, imam yang kada diketujui oleh jamaah itu makruh jadi imam. Yakrahuhul jamaah, sesuatu yang kada diketujui oleh jamaah maka malah makruh jadi imam karena kelawasan tadi. Babinian mungkin ada nang haur hendak memasak, apalagi bisi laki misalnya, itu kan makruh memanjangkan. Atau babinian nang begawinya maka makruh. Lain kalau lawan bini sorong situ beimaman ayo situ hendak lawas-lawas. Tapi kalau jamaah untuk orang banyak maka jangan lawas-lawas, karena babinian kan ini harus begawi atau menyiapkan gasan laki, harus cepat-cepat bulik. Kalau lawasan sujud timbul bulik desa diki laki, nah pelawasnya sembahyang timbul ditangati kena, jangan sembahyang lagi sudah, pokoknya amun imam itu jangan sembahyang. Dan laki ayo kan jadi masalah fitnah jadinya timbul ya.
Naam, selanjutnya wa an ibni Mas'udin radhiyallahu taala anhu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli wal Hasan wal Husain yal'abani wa yaqudani ala zahrihi. Dan adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam yusalli, yaitu dalam keadaan salat, sedangkan Sayyidina Hasan dan Husain yal'abani, yaitu bermain keduanya, wa yaqudani, dan kemudian mendudukakan keduanya ala zahrihi, ke atas punggung beliau. Kita kan sembahyang begarak itu anti, takutan benar kada wani begarak. Di sini Rasul sambil sembahyang sambil mendudukakan cucu sini. Makanya di Mekah itu kadang-kadang kita melihat orang Afrika itu sembahyangnya pian Allah. Asa perasa gitu, kedesah tuh maksudnya. Tapi ini biasa sambil menggendong anak, yang nampin anak sujud, diandaknya anaknya sujud, ini batuntungnya dihimpunya pula. Ini sembahyang kah, main-main kah? Amun versi kita, versi ini ada apa? Karena memang seperti ini Rasul. Nah, kita ini kan takutan karena sudah berententik belajar fikih, kada boleh bergerak 3 kali, maka berarti kalau sudah 3 kali berturut-turut batal sembahyang. Nah itu memang fikih kita. Imam kita yang mengadakan seperti itu, maka kita berhati-hati tetapi wajib bergerak sampai pemaju aja kosong di muka, aduh ini bergerak. Padahal kalau kita lagi sembahyang berjamaah lalu ada yang batal di muka, maka kita di belakangnya maju ke muka mengisi, walaupun sudah sembahyangan maju bergerak berjalan ke muka, tapi kita kayaknya kada kau gitu. Mungkin kecuali yang paham pernah belajar fikih, tapi kalau yang ada belajar fikih pokoknya biarkannya ya. Kada peduli itu. Imam batal misalnya, imam sudah kacau makmum masing-masing tuh bang mufaraqah berataan. Tapi kalau seandainya paham, yang di belakang ini kan maju menggantikan, melanjutkan apa yang tadi imam batal. Kalau bisa aja, imam kan manusia juga bisa aja mungkin apakah batal, walaupun jarang-jarang terjadi biasanya. Kemudian wa kana Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu wallahu a'lam bissawab. Cukup dulu sampai di sini ya. Ini tahun baru Islam sudah masuk 1444 ya. Ulun mengucapkan selamat tahun baru, semoga di tahun yang baru ini yang kita masuki ini dan yang kita telah berdoa sanah jadidah, tahun baru ini Allah memberikan lebih kepada kita keberkahan dalam rezeki, bertambah dalam rezeki, kemudahan dalam segala urusan, dikabulkan segala hajat oleh Allah Subhanahu wa taala dan digampangkan segala urusan, dan juga diberikan apa-apa yang kita hajatkan, terutama hajat akhirat, hajat yang berkaitan dengan urusan akhirat, dan juga hajat yang berkaitan dengan dunia dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan semoga sepanjang tahun ini sebagaimana kita mungkin yang meminum susu sebagian, maka semoga Allah jadikan tahun yang putih. Harapan kita sebagaimana minum susu menjadi putih, maka Allah wujudkan tahun-tahun yang akan kita hadapi semuanya berjalan menjadi putih, bersih, yaitu terutama dengan diampuni dosa kita, dijaga daripada terjatuh kepada perbuatan dosa. Amin ya rabbal alamin. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'al qatri anta wa dhakat, Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, warzuqil kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahza bil khairi wa nukfa kulla syar, ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأكر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء
وعلى آل الكرام الشرفاء وعلى الصحب مصابيه القرار اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم.